Kaulana Mai Nei is a mele that expounds on the dedication Joseph Nawahi had for his people, his country, and his land. As a representative of the legislature, he stood for the people, which angered other politicians. As time drew near, a council was called on Oahu for all legislative representatives to arrive. Since some politicians did not want Nawahi to be present, they arranged for the main boat to leave Hilo Port earlier than scheduled. Upon Nawahi's arrival, the boat was gone, but this did not stop him. Nawahi found another way to reach his destination by way of a rowboat, dedication, and love of people. This song demonstrates the challenges he faced and conquered. ʻAe, kaulana mai nei ʻo ka hoʻoluhi. Kaulana mai nei ʻo ka hoʻoluhi. Kaulana mai nei ʻo ka hoʻoluhi. I nā makaʻāinana o ka lāhui. Puka ia moho o nā ʻōiwi. Hiʻipoi hoʻi ko Hawaiʻi ʻāina ē. Kaulana mai nei ʻo ka hoʻoluhi i nā makaʻāinana o ka lāhui. Puka ia moho o nā ʻōiwi. Hiʻipoi hoʻi ko Hawaiʻi ʻāina ē. Kuʻi e ka lono i nā ʻenemi, haʻalele i ka ua Kanilehua. Kani mai e ka hola o ke ahiahi, holo malu ʻo Kīnaʻu moku ē. Kuʻi e ka lono i nā ʻenemi, haʻalele i ka ua Kanilehua. Kani mai e ka hola o ke ahiahi, holo malu ʻo Kīnaʻu moku ē. Lilo ia mea ʻole no ka hoʻoluhi, ʻimi i ka pono me nā hoa kākoʻo, kākoʻo ka waʻa ka huelo poki, lula ʻia e nā ʻale o ka moana ē. Lilo ia mea ʻole no ka hoʻoluhi, ʻimi i ka pono me nā hoa kākoʻo, kākoʻo ka waʻa ka huelo poki, lula ʻia e nā ʻale o ka moana ē. Niau palanehe na ka ʻeʻaʻeʻa, ʻau i ke kai hohonu i ke kai loa, hālaʻi e ke kai lono mālie, hoʻonā aku i ka moku o Kama ē. Niau palanehe na ka ʻeʻaʻeʻa, ʻau i ke kai hohonu i ke kai loa, hālaʻi e ke kai lono mālie, hoʻonā aku i ka moku o Kama ē. Hea mai ka puana no ka hoʻoluhi i nā makaʻāinana o ka lāhui. Puka ia moho o nā ʻōiwi, hiʻipoi hoʻi ko Hawaiʻi ʻāina ē. Hea mai ka puana no ka hoʻoluhi i nā makaʻāinana o ka lāhui. Puka ia moho o nā ʻōiwi, hiʻipoi hoʻi ko Hawaiʻi ʻāina ē. He inoa no ka hoʻoluhi.